Hkristan ni rai nga ga ai hte maren, Hkristu hta asak hkrung nga ra ai prat gaw, ndai prat hta grau ahkyak nga ai, ngu ai hpe n-gun jaw mayu hku re. Hpa majaw nga yang, dai ni Hkristu hta asak n hkrung jang, anhte gaw Karai Kasang a hte grau tsan gang mat wa jang, grau na yak hkak ai lam ni law law anhte a lapran hta e, anhte a man hta du wa chye ai hpe anhte myit dum na, grau na Hkristu hta e anhte asak hkrung nga ai lam ra ai lam hpe, dai ni jahkring mi n-gun lagaw jawm la na matu, ai hku na n-gun jaw mayu re. Dai majaw, nambat langai hku na gaw, Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la ai lam gaw ahkyak ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la nga ga, ngu ai re. Anhte Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la ra nga ai. Anhte a myit masin karaw lawang gaw, dinghta na ja gumhpraw sutgan ni hpe mahtang, grau na hkap hkalum chye ai myit masin karaw lawang rai nga ai, hkum shan re ai majaw, dinghta ga na pyaw ai lam amyu myu, yak hkak ai lam amyu myu mahtang, anhte a myit masin hta hpring taw nga jang gaw, anhte ngwipyaw lam grau na yak na, awng dang ai lam grau yak na lam hpe, kasa Pawlu gaw ndai Kolose hpung masha ni hpe, shi Kolose hpung masha ni hpe gaw n du yu ai rai timung, Kolose hpung masha ni a ngang kang ai makam masham hpe anhte shi n-gun jaw ai hku re. Dai ni Japan mungdan kaw nga ai tsawra ai hpung masha ni hte mung anhte hkumhkrang hku na n hkrum ai timung, nanhte makam masham rawng nna shakut shaja nga ai lam hpe anhte galang marang na lu ai majaw, grai kabu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la ra ai anhte a myit masin karaw lawang hta, dai nang she anhte gaw grau na, anhte a myit masin karaw lawang hta shi gaw madu tai na ra nga ai. Anhte a myit masin karaw lawang hta shi madu rai nga jang gaw, anhte gaw anhte a asak hkrung lam hta shing lum na lam anhte lu la na rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw madu rai nga ai, ngu ai lam hpe anhte Chyum laika hta mung, Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 10 hta mung, sape ni gaw dai hku na hkrak sha kamsham ai, shanhte a myit masin hkumhkrang mahkra Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam, Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 10 hta mung adan aleng ta da nga ai. Yesu Hkristu gaw madu rai nga ai, nga na sape ni sakse hkam da ai. Dai hte maren, kasa laika 14 daw kaba 4 kaji 12 hta mung, shi hta shade hkye hkrang la ai madu n nga ai, ngu na, sape ni, kasa ni a prat hta dai hku na hkap la ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte mung Yesu Hkristu hta asak hkrung na matu gaw, Hkristu hpe anhte a myit masin karaw lawang hta e hkap hkalum la ra nga ai lam hpe e, nye anhte jawm hti ai Kolose laika hta e anhte ndai hku na mu lu nga ai re. Dai hte maren shi hpe hkap hkalum la sai kaw na gaw, shi hta ru jung ra lam nambat lahkawng gaw, ru jung ra ai. Hpa majaw ru jung ra nga yang, Yesu Hkristu gaw mungkan ga kaw du sa ai lam a lam, hpa majaw du sa ai lam shi mungga ni htawn chyawn ai lam mahkra, shi gara kaw na du sa ai, hpa baw galaw sa ai, gara de anhte hpe bai woi wa na, kaning rai na galu kaba na lam mahkra shi a mungga hta tsun da ai. Dai majaw shi hta ru jung na shi a lam hpe anhte sharin la ra lam, dai ni, dai Chyum ga hta tsun da nga re. Shi hta ru jung na lam shagu hta galaw nga ra ai. Ndai Kolose laika daw kaba 3 kaji 17 hta mung hpa baw naw tsun da da nga jang, hpa lam hta rai timung, magam bungli hta rai timung, mung sumtu hta rai timung, shi a mying ningsang hta e shakawn kungdawn na law htam wa mu, nga na anhte hpe tsun nga re. Tsawra ai nu wa, hpung masha ni, anhte dai ni, anhte myit masin karaw lawang hta e hkalum da ai Yesu Hkristu hta anhte gaw ru jung ai nga jang gaw, ngang ngang kang kang i ru jung shang she du kaba wa na, anhte Yesu Hkristu hta ru n jung jang gaw, shi a mungga anhte chye chyang jat wa na, shi kaw na wenyi n-gun gaw jat la na lam gaw, ru jung yang she, anhte mai byin ai lam hpe mu lu nga ai. Hpa majaw gaw, dai ni gaw anhte mungkan hta gaw, hpaji lam hta anhte law malawng nkau mi ru jung ai, ya anhte chye ai hte maren, ya aten hta gaw, anhte wa myu tsaw mung tsaw ai lam hpe, Yesu Hkristu hta grau nna anhte gaw myu tsaw ai mung tsaw ai lam hpe dai hku na Karai Kasang a lahta kaw anhte myu tsaw mung tsaw myit ni wa tawn da nga ai. Ya, anhte, nanhte yawng na lu sai rai nga ai mungkan hta mung, dai ni anhte mungdaw mungdan hta mung, Karai Kasang hpe nambat langai, Madu Yesu Hkristu hpe nambat langai n da sha, myu tsaw mung tsaw ai lam tawn da, ndai gaw shim lum ai lam gaw, Chyum laika hku gaw, dai gaw shi a dam lada ai hkrun lam de hkawm ai she re, dai majaw, shi a asak hkrung ai de hkrang pru wa ai gaw, gyip ai chyinghka rai nga. Gyip ai chyinghka gaw Yesu tsawra ai chyinghka re ai ngu hpe Mahte laika hta asan sha tsun da ai. Dai majaw, anhte gaw bai de hkra de n yu ai sha, anhte gaw shi hta ru jung nga ra ai hpe anhte, ndai gaw e, Kolose hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw n-gun jaw nga ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte hpaji lam, myu tsaw lam, sutgan lam hpe chyu sha anhte ru jung ai, dai hpe galaw na matu, laban shani pyi gaw anhte gaw bungli, madu ni n hkraw jang gaw, Japan gaw rai ting bungli gaw sa ai, ndai hku anhte a madang gaw, ndai madang de du taw nga ai, dai majaw shi hta ru jung ra ai lam hpe, Kolose laika hta mu lu ai re. Dai majaw, shi hta ru jung ai jang, Yesu Hkristu gaw, Yesu Hkristu a ngu ai Madu hta ru jung jang gaw, anhte gaw, mungga hpe hpa baw sadi ra dang yang, Yesu Hkristu hta ru jung na myit masin hkumhkrang gaw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 1 kaw na 8 hta ka da, dai gaw hpa nkau mi gaw, lam ntsa hte bung ai myit masin, anhte hta rawng ai, anhte nkau mi gaw lungrawk hte seng ai myit masin ni re. Yesu Hkristu a mungga ngu hpe shani, laban shani, jahkring mi nawku la na, mungkan de pru hkawm ai ni anhte rai nga ai. Nkau mi gaw ju hpun lapran hta hkrat ai nli tum, nkau mi a Yesu Hkristu gaw ju hpun lapran gaw rawng taw nga ai. Ndai hku rai taw nga ai. Dai majaw, anhte a myit masin kraw lawang gaw ga sau kaja hte bung ai myit masin tai wa hkra gaw, anhte madang, anhte myit masin hpe, tsing ni hpe shawt kabai kau ra ai, lungrawk ni hpe ahtu nna hpya kau ra ai, lam ntsa kaw re ai gaw hpe mung atsawm sha, lam kaw gaw hkai ai ru tu na lam hpa n nga ai. Dai hpe mung ahtu kaw na anhte sun kaja, ga sau kaja byin hkra anhte gaw namhpun bang la ra, gram lajang kau ra ai lam hpe e, Mahte laika daw kaba 13 kaji 1 hta 8 lapran hta rawng ai. Dai gaw, Hkristu hta ru jung ai ni gaw, ga sau kaja hta tu ai nli tum ni gaw, htam 30, htam 60, htam 100 law htam wa ai ngu ai hpe anhte galoi mung n mai malap nga hku re. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai majaw, anhte nambat langai gaw nye tsun sai, anhte Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la ra ai myit masin kraw lawang hta, dai hkap hkalum la ai Madu Yesu Hkristu hta anhte galoi mung atsawm sha, shi ni dai hka la ru gaw anhte chye hte maren, ndai hka grai sung ai de du hkra, atsawm la jang hpun gaw atsawm du hte maren, anhte Yesu Hkristu hpe mung atsawm sha, anhte ru jung, ngang ngang kang kang ru jung jang, anhte hpyi ai lam gaw grau na chyeju lu na re. Nambat masum ngu na gaw, Hkristu ngu ai gaw anhte myit Kolose, 1 Petru hta anhte myit jawm hti ai Chyum laika hta rawng sai. Hkristu ngu ai wa a kasi anhte hkan nang ra ai. Yesu Hkristu gaw mungkan ga kaw du sa gaw, Karai Kasang a yaw shadawng shada da ai magam bungli de, Karai Kasang hkye hkrang la ai lam hta, shi a mungdan de, shi a dinghpring ai lam bai du wa na matu gaw, Hkristu chyu sha kasi ningli rai nga ai lam hpe mung, anhte myit na, anhte 1 Petru daw kaba 2 kaji 21 hta anhte mu lu sai. Dai majaw anhte Hkristu a kasi ningli hpe anhte galoi mung, myen hku gaw myit she mapyat ai, galoi mung achyi yu nga ra lam hpe mung, grau na anhte Chyum laika hta mung, Hebre laika daw kaba 12 kaji 1 hta, shi hpe azi yu nga ra ai da. Shi hpe azi yu nga yang she, hkrak ai. Dai na anhte kaga mungkan ga gaw yu hpa grai nga nga, dai ni anhte mungkan ga gaw, anhte dai ni ma ni laika hpaji shakut ai ni hpe gaw, telephone gaw aten shama ai, Facebook gaw aten shama ai, amyu myu internet gaw aten shama ai. Internet gaw mung Madu a mungga hpe hku hka ja ai rai gaw kaja ai ting, kaga yu ai gaw sham mat jang gaw, anhte myit gaw dam wa chye ai rai nga ai. Dai majaw, anhte, dai ni anhte makau grup yin de n mai yu ai Hkristu chyu sha anhte kasi ningli la ra ai. Dai majaw, Hkristu hpe kasi ningli la ga, Yesu Hkristu hpe azi yu nga ra ai lam hpe mung, dai gaw tsun nga hku re. Dai majaw, ndai lam hpe mung, Chyum laika hta ngai, Chyum laika hta, ga daw, ga shaka dingsa hta hku nga jang gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 4, daw kaba 6 kaji 4 kaw na 7 lapran hta rawng ai, ga shaka nnan hta rai yang dai hpe Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe gara hku bai tsun da ai ta nga jang, Marku laika daw kaba 12 kaji 30 hta, nanhte a myit masin karaw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte, myit mang lam mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, Karai Kasang hpe tsawra ra ai, ngu na Hkristu nan ndai hku anhte hpe hkam da re. Dai ni anhte gaw, Karai Kasang a mungga hpe Hkristu Yesu hpe e, myit masin ya hkai nung, 50 a npu maga de she rawng jang gaw, anhte a galaw gun hpai na lam nung ya hkai nung, awng dang ai lam ya hkai nung, 50 a npu de du wa chye nga ai hpe anhte myit dum nga ga. Dai majaw, Hkristan ni gaw Hkristu hta asak hkrung ai lam gaw, anhte a awng dang na matu she re. Anhte a na matu hkrun lam a nhtoi lagaw a pyan dingdai ai Yesu Hkristu re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw, grau na, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 16 kaji 33 hta, hpa baw tsun da da nga jang, ngai gaw mungkan ga hpe awng dang kau ni ai, nanhte gaw nni nkri hkrum ai dakring dalang rai naw shakut nga mu, nga. Dai ni anhte yak hkak ai lam amyu myu a majaw, nni nkri hkrum hkra nga ai ten hta re, dai loi anhte grau na Hkristu hta e asak hkrung na, Hkristu hpe hkap hkalum la let, Hkristu hta ru jung nna, Hkristu hpe ningli kaja tai nna, anhte matut na asak hkrung nga jang, hpawt ni hpawt din na nhtoi gaw, anhte Hkristu a awng dang ai lam hte anhte bung pre hku na hkawm sa wa lu na re, ngu ai Karai Kasang a mungga hpe ndai hte wa tsun shana dat ngai, htawn shana dat ngai law. Nanhte hpunau ni yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga, Hkristu mung nanhte a ntsa hta tutnawng lam woi nga u ga law.